Ja się bardzo cieszę, że dostałem okazję taką, że mogę gadać na tej scenie z ludźmi wykształconymi. Zresztą, żeby na ta scena wyjść i gadać, to trzeba być wykształconym. To się... No co, he. Skończyłeś wyższa szkoła teatralna. Szczytnie to. Nawet mam dyplom. Poloczek, przynieś dyplom. Magister rezerwy, tam pisze jak byk. Nawet my tam zajęcia w tej szkole mieli. 2 razy chyba tam. Ale pamiętam takie zdarzenie. Kiedyś nasz grupen, ten major, powiedział tak: ten hop w niebieskim mundurze niech wstanie, pado. 40 wstało. Pado, nie wszystkie ślimoki, ten ryszawy. Taki jeden stanął, on mu go uważaj, zadam ci 2 pytania. Jak prawidłowo odpowiesz, to cię zwalnią z egzaminu pisemnego. Wolpan. Jakiego koloru jest ten biały maluch za oknem? Kurde, uczył się. Wydasz szylą. Biały? Tak jest, bardzo dobrze. Uważaj, szansa numer 2. Wiele suwów wykonuje silnik 4-suwowy. Miałeś to w czytance. Ale to jest trudne zagadnienie. Ten godochopie, ty się nie, tak się nie nerwuj. Ty lepiej pomyśl, no, pomyśl. Przed tym ty żeś dobrze odpowiedział. Biały? 7 lat Żechwice tłumaczył w tej szkole. W końcu przyszedł do kabaretu Rak, pamiętam jak dzisiaj Makula mnie przyjął. Pado, i no wiesz, ja cię przyjmę do tego kabaretu, ale musisz się zrobić badania okresowe. Widzieliście kiedy do kabaretu badania okresowe? Poszedł, pierwszy był neurolog, a w tym czasie mnie tropił taki głupi tik nerwowy, z którym żech na scenie nie mógł występować. Przychodzę, go dzień dobry, panie doktorze, ja mam taki tik nerwowy i chciałbym, żeby mnie pan doktor z tego wyleczył. Ten lekarz powiadał, w zasadzie nie ma problemu, powiadał, ale specjalistą od tych przypadków jest mój kolega piętro wyżej. Dziękuję, do widzenia, do widzenia. Pamiętam jak dzisiaj. Idę piętro wyżej, wchodzę, dzień dobry, panie doktorze. Ten z dołu powiedział, że wy umiecie wyleczyć te tiki nerwowe. On powiada, oczywiście, nie ma problemu. Ma pan tu witamina C, 7 razy dziennie na wata i cyckać. Dziękuję, do widzenia, nie? Za miesiąc idę do kontroli. Lekarz stoi w drzwiach. Pado, jak tam, panie Hankę, pomogło? Godą to, że pomogło, panie doktorze. Trzy kamraty dostali wezwanie do sądu takiej samej treści. W celu ustalenia ojcostwa stawić się tam, a tam, wiesz, o tej godzinie. Przychodzą do tego sądu, gadają, Pierona, ty oni nas chcą wrobić. Ale ja wiem, jeden pado, zrobimy tak. Przyznamy się wszyscy do tego ojcostwa, to ten sąd zgubnie i nie będzie wiedział, co zrobić. Dobre. Pierwszego wołają i co, przyznawacie się, żeście są ojcem? A ten godo ja. A sędzino godo, to dziękujemy bardzo, już mamy ojca. Było tak, u nas na kopalni Bielszowice jest taki Jorguś, 15 lat chorował na szum w uszach. Łaził od lekarza do lekarza, prześwietlenie, badania, żaden mu tego nie umiał wyleczyć. Nie? I kiedyś ten lekarz do niego padł, słuchaj Jorguś, ja cię wyślę do sanatorium. Ty pojedziesz do sanatorium, na pewno ci ten szum w uszach przyjdzie. Jorguś się ucieszył, padł, Pierunie, to już się muszę coś kupić oblic. Nie? Poleciał do sklepu, kupił się mantel, przyłazi teraz na stanowisko, sprzedawają te koszule. Padł, dejcie mi jedna koszula, rozmiar kragla 41. Ona tak patrzy go, wiecie co, ale na moje oko to wy macie kragel 43. A no skąd ja 15 lat noszę 41? A do słuchajcie, jak wy się kupicie za ciasny kragel, to wam będzie w uszach szumiało. Przyszedł policjant do policjanta, nie? Padł, Francek, ja przeczytał takie mądre słowo, wytłumacz mi, co to znaczy. Logika. Padł, chłopie, to jest ciężkie, ja ci to muszę tak obrazowo, patrz. Na przykład, lubisz małe ptoszki? Lubię.
Logika godo, że jak lubisz małe ptoszki, to lubisz też małe rybki. No zgadza się. Jak lubisz małe rybki, to lubisz też małe dziążki. No lubię. A jak lubisz małe dziążki, to znaczy, że lubisz też większe dziążki. Zgadza się. A jak lubisz dziążki, to znaczy, żeś nie pedał. To jest logika, wiesz? Nie? I teraz przychodzi do tego drugiego kolega, padoty, i też wyczytał w tym zarządzeniu naszym takie słowo logika. Co to znaczy, padochopie? Zaro ci wytłumacza. Lubisz małe ptoszki? Nie, to się pedał. Parę dni temu bolało mnie w karku. Myślę, se pójdę prywatnie do laryngologa, wiesz. Przychodzę, dzwonia, otwiera tako gryfno baba. Padł dzień dobry, no wiesz, taki chory, padł dzień dobry. Ona go do dzień dobry. Czy jest mąż? No się tak obejrzała, padł, nie ma, niech pan wchodzi. Na placu był jeden bajtel, który przyjechał z centralnej Polski i okropnie go tego kolegi i te Hanysy przezywali. No Gorol, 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 nie? Ale że to była taka poczciwina, to w końcu im się żol zrobiło. Go dają, podzino tu Władek. Umówimy się tak, łodzi się, że je Hanys. Nie, on hurra, joje Hanys! Leci do domu, go do mamo, mamo, mam ci blank ważnego coś do powiedzenia. Mama go do, daj mi spokój, widzisz, że piorę pranie. Tato, tato, mam ci coś blank ważnego do powiedzenia. Odejdź, widzisz, że czytam gazetę. Wychodzi do antruje go do pierunie. Człowiek jest 5 minut Hanysem, już się z gorolami dogadać nie umie.